Thank you everybody for coming here to the open mic session for 100,000 Poets for Change at Sharjah International Book Fair. It is a real honor to be here and to be welcomed here to join voices from all around the world and to be able to express our love and passion for poetry. 100,000 Poets for Change, we did a program here last September as part of a worldwide program of over 95 countries, and Sharjah had one of the most beautiful programs. So thank you very much for being here, and I hope you enjoy the poetry that's going to be read tonight. Thank you. وسنبدأ الآن جلستنا مع عمر، وهو طالب فلسطيني في جامعة الشارقة، وسيقرأ كفوا لسان المراثي للشاعر الكبير تميم البرغوثي. السلام عليكم. كفوا لسان المراثي إنها طرف عن سائر الموت، هذا الموت يختلف. يا من تصيحون يا ويلي ويا لهفي، والله لم يأت بعد الويل واللهف. ظل الكلام وظل المهتدون به، إن الصفات خيانات لما تصف، والمرء سر ووجه المرء يكتمه. تحتار هل عرفوا أم بعد ما عرفوا، تخبرهم فترى في صمتهم خدرا كالشيخ عزاه عن موت ابنه الخرف. إن يصبروا لا تصدق أنهم صبروا، أو يضعفوا لا تصدق أنهم ضعفوا. انظر إليهم أقاموا الليل في شغف تحت هلال لغير الخوف يرتجف. يضمدون نخيل الله في زمن للحرب لا السلم فيه يرفع السعف. تعانق الموت فيهم والحياة كما تعانق الموت فيهم والحياة كما تعانقت في الحروف اللام والألف. يا هلال يا هلال، يا ابتسامة ليل العليل يجامل أمثالنا الزائرين. يا استدارة نون بخط ابن مقلة يقسم قارئها أنها النون في قول ربك كن. يتفرع من حبرها شجر يثمر الخلق يا سيدي أجمعين. شهدت تفرع تاريخنا كغصون الخيال، وشهدت وداعته حين كان بريئا كعين الغزال، وشهدت تيبسه كظهور الوعول. تشاركنا كل ليل قصير وتسهر وحدك في كل ليل يطول، وأنت الذي نام بين المقابر كي لا يراه المغول ببغداد يا صاحبي. ثم عدت كما يصف ابن الأثير تعانق من عاش من أهلها بعد 6 أسابيع كي تتدبر أمر المعايش. لا بد من قمر يسهر الليل حتى وإن كان فيها مغول. يا جليل النحول، يا خفي الكمال، يا رفيق الرفاق إليك السؤال. هل سألت وأنت تعد خطانا من الهجرة النبوية حتى احتلال العراق؟ هل رفقت بنا يا رفيق الرفاق؟ فقال الهلال أنا الاحتمال. قال الهلال أنا الاحتمال. أنا الزعم أن الإضاءة في الليل ممكنة دون أن تظلم النار زيتا ودون افتخار الدخان بلا وجه حق على العالمين. أنا الليل حين يخالف فطرته ويضيء. أنا الاحتمال الضئيل الهزيل. أنا كلما أضعف الله ضوئيه طالبتكم أن تروني أكثر. هاتوا مناضيكم واستعدوا. أنا الأمل المستقل الذي دائما يطلب المستحيل. يوقن الراصدون بأن لا صباح سيطلع مني لأني ضعيف محيل هزيل، لكنهم يذهلون إذا ما أطل عليكم وجهي صباح جديد. لم أغب، كنت أحضره من مكامنه. أي نعم، مت حتى أتيت به، فأنا الميت الحي فيه. اذكروني في كل صبح، ففي كل صبح هلال شهيد. قال الهلال ينادي كل من قتلوا الموت محتمل ضيفا به ثقل، كذا قيامي بعد الموت محتمل. يا قائمين الليل لا خوف ولا وجل، أنا لكم ولد إن شئت أو خلفوا. قال الهلال ينادي أنا المولى أنا المولى، يا آل ودي أنا مولى دم القتلى. تحت القنابل أتلو سورة الأعلى، ولن ترد المنايا سورة تتلى. لكن نموت وفي أسماعنا شغف، حي المآذن تحت القصف تنتصب. حتى الطيور التي من حولها عرفوا تطمئن الأهل إذ يجتاحها اللهب. أنا بخير فلا خوف ولا وجل، لا زلت أقصف لكن لست أنقصف. كفوا لسان المراثي إنها طرف. ويبدأ بإلقاء 3 قصائد قصيرة من وحي الثورة المصرية. الأولى بعنوان
Light وكتبها بعد انقضاء 3 أيام على الثورة، والثانية بعنوان القاهرة، وهي رسالة حب موجهة لمصر وكل ما تركه خلفه في هذا البلد العريق. ويتبعها بقصيدة بعنوان دوني، وكتبها في اللحظة التي أدرك فيها بأن بقاء الحال محال، وأن في النهاية لابد أن يحدث التغيير، مع يحيى لبابيدي. Summarize in English, this first poem was written 3 days into the Egyptian Revolution. And so that will explain what's to come. What is to give light? What is to give light must endure burning, a man once said. Another man became the matchstick that set a nation aflame. But fire and its appetite cannot be calculated, like freedom. Injustice and desperation make men combustible, like dry wood. When words lose their meaning, and an entire people their voice, so they can neither laugh nor scream, death and life begin to taste the same. Closer? Okay. From Tunis to Egypt, to Libya, to Yemen, the light from a burning man proved catching. And those with nothing to lose or offer but bodies fanned the embers of their hopes into a blazing dream. كان بويتي بس مش هقدر. Do you want to try? The second poem is a love letter to Egypt and all that I left behind. I haven't been living in Egypt for a little over 5 years now. Cairo. I buried your face someplace by the side of the new road so I wouldn't trip over it every morning or on evening strolls. Still, I'm helplessly drawn to the scene of this crime for fear of forgetting the sum of your splendor. Then there's also the rain that loosens the soil to reveal a bewitching feature awash with emotion. An eye, perhaps tender, or a pale, becalmed cheek. A mouth tight with reproach, or lips pursed in a deathless smile. Other times you are inscrutable. Worse is when I seek to lose you and pick at the earth like a scab, frantic and faithful like a dog. This last poem is Cairo related, but also not. It's realizing that you must move on and that things have to change, whether it's for people or it's for a person. Dawning. There are hours when everything creaks, when chairs stretch their arms, tables their legs, and closets crack their backs incautiously. Fed up with a polite fantasy of having to stay in one place and stick to their stations. Humans too, at work or in love, know such aches and growing pains, when inner furnishings defiantly shift. As decisively and imperceptibly as a continent, something will stretch, croak, or come undone, so that everything else must be reconsidered. One restless dawn, unable to suppress the itch of wanderlust, with a heavy door left ajar, some might deliberately, and a new light teasing in. Some piece of immobility will finally quit,
suddenly nimble on wooden limbs, as fast as a horse fleeing the stable. Thank you. هنحاول نعمل ده ونقوله بالعربي، بس دلوقتي خلونا ننتقل مع مجيب جيهون، وهو شاعر هندي مقيم في الإمارات، وهيبدأ أول قصيدة بعنوان Like UAE No Mother Other، وهي عن الإمارات اللي بتمثل له بديلة. هو نشأ في الإمارات وبيقول شايف إنها بتتميز بمناخ متسامح بيتضمن جميع الجنسيات تعيش فيه. فخلينا دلوقتي مع مجيب. The title of the poem, UAE, like her, no mother other. This poem is dedicated to the UAE, my foster mother. They say love has no scent or who, and this say is indeed true. But truths are to experience, not to be taken in ignorance. Yes, UAE is my foster mother. Like her, no mother other. I have played in her lap, inspired by her clap. She breathed into me love, all fortunes to me she gave. She taught me the culture to behave like human mature. Tolerance, her greatest merit. Unity from her did I inherit. Those who led her have no parallel, each unique in what they excel. At heart, she is loyal to the East. At heart, UAE is loyal to the East. Yet her charm is not short of West. Of worlds old and new, her wonders are few. She is a wonder to all. Peace for all is her goal. She is the pride of her children. She loves all despite their origin. I have experienced the truth. Love and gratitude are twins both. Yes, UAE is my foster mother. Like her, no mother other. The second poem is about death and what role does death play in the life of lovers. I felt at unease, my love at peace. I embraced her close, yet feared I her loss. She saw my sweat and fear, and my eyes look elsewhere. What has put your heart on fire? Has my lover turned to a liar? What secret have you got to hide? If love other, then with me confide. Replied I, for past few weeks have I been in pains. My heart trembles, in fear humbles. I wish to love you at all times, but she shatters all my hopes. Both of you are as real. I cannot deny you either. Ah, death is her name. Separation is her gain. She comes uninvited to have lovers frightened. Nightmare of life is she. Pirates of lovers sea is she. Ridicule of love, her hobby. She cares not for any lobby. Ah, death is her name. Separation is her game. Thank you. يقوم مايكل روثنبرغ بقراءة إحدى قصائده، ويتميز مايكل بأنه يكتب يومياته على شكل قصائد بحيث يسجل كل ما يراه. وسيبدأ قصائده بقصيدة بعنوان Day of Change، وهي عن أحداث مختلفة مرت به على مدار اليوم. Hold it. All right. I'm in Day of Change. Toothpick, quarter, nickel, 4 pennies, red paper clip, no one to call, all heroes gone. Briefcase, calendars, fresh sharpened pencils, business cards with another change of address. What did it mean when I said, don't stop, and she said, I haven't even started?
Family photos. When will they bury me? Puppet, Shakespeare, stone, crowd, claw, relic, dead, choral, verse, everyone complaining, philosophical, equipment malfunctioning, wash towels, dishes, sheets, face, brush hair, teeth, keep up appearances until license plate jazz lamp onyx letter opener becomes slivers in a nightmare armada of small jinx boats. Like after Hurricane Donna, when kids paddled down the flooded Miami streets, or when the outboard motor leapt into an Everglades swamp and sank, no one said, chain it down. I rode home against a rising tide. Somewhere in the Keys, a mile out, fishing for sheep's head and snapper in rolling waves by tolling buoy when a storm blows in. We can't beat it back to shore, bail with cup and saucer, soaked in matching windbreakers, tiny white sneakers and day breeze, scarves until an old Dutch freighter takes us all aboard, faces whipped by tears and rain. Mom thought it was the end of the family line. Still, tides play, drummed black sand shores thundering again, seagulls white ruffled perched on tide-bound cliff braced against flying Pacific swell and brine, while she thought of something else, Odessa, Black Sea, or Crimea, but not my deep need for intimacy. So I set sail, slept in 1,000 rooms, drove desert west, then south through clattery muck and thick green flesh of Florida. Turnpike, then truck stopped aimlessly, so maybe just once I could face the ocean's fist, infinite daylight, play on bird's nest reef, sift through olive scallop conch shell, painlessly conjure the strike of tide, her pale narrow wrists adore, but that beach has slipped, only dark poetry drives me. Pocket change, typewriting paper, blood red ink jets. I took my son, Cosmos, and a shopping list, bought a size 1 running shoes, gray-heeled socks, bounced across the mall parking lot, picking up lost pennies in potholes. Columbus Day weekend, sailing, synchronized clouds blossoming overhead, impossible blue jets in formation, crossing between towers of joyous Golden Gate, bumper to bumper we drove up the ridge, then down by foot over slick face of scrubby Marin headland, almost slept in the treble of pebbles bouncing on our heads, but we couldn't sleep, and what she said and I said counted for nothing. We see an exhibition of women's art, 4 plaster death masks, none of them mine. I signed the guest book to make a place, always, yet never enough of a place to make a point, make a trip, guide my free, broken spirit into myth. First of all, sorry for the disturbance. No sound because of cold. I have 2 poems, SMS poem. One for everybody and one for children. Lone. I was alone, now I am alone. I was in trust, now I am in the rest. Loans were beautiful. Car loan, house loan, personal loan, business loan. I have their money, my money with others. I know, but do not know who is the creditor, who is the debtor. Who banned the slavery? Who banned the slavery? I am ready to sail me. Only 1 million.
Who is coming to buy? Pay at bank, take me away. This for everybody. And another one for children, mobile phone. Always it will be with us, like a wife, yet not a wife. It informs about many things, yet it has no awareness by itself. It informs happy news and sad news, yet it cannot express any mood. No cheer on happy news, no mourn on sad news. All things go in. Why I started breeding butterflies. Human beings are capable of passions that human experience can never live up to. Eliot said. T.S. Eliot. Wilting milkweed in the yard reminds me of the dead monarch butterfly found on a gravel path in Seaside, Florida. I hold it up against the pastel popsicle stick houses lining the jaded shore. Black veined, flaming creature. I put it in a bubble wrap and carry it around for days. Driving home, endless flat Florida, blurred gusts of gray rain until Orlando. In a field of dwarf bushes, one bright tree rose up, orange, out of the dull green like a giant carrot. I want to steal a piece of it, save it in a book. I remember the monarch, brilliance and flight. I press the butterfly tightly between moist palms and chant for hours. Osmosis, metamorphosis, wings. احنا حاولنا يعني عشان الناس تقدر تفهمها. What is to give light؟ من أجل النور كم يجب أن نحتمل. هكذا قال رجلا يحترق مرة، ورجلا آخر أصبح عود ثقاب أشعل أمة. ولكن النار لا يمكن حسبانها مثل الحرية. الظلم واليأس أشياء تجعل من الرجال أدوات للحرق مثل الخشب الجاف. عندما تفقد الكلمات معانيها وتفقد أمة بأكملها صوتها ولا يتمكنوا من الضحك أو الصراخ يبدو طعم الموت والحياة سواء. من تونس لمصر لليبيا لليمن الضوء الناتج من رجل يحترق أثبت أنه شعلة تنتقل. وأولئك الذين ليس لديهم شيئا يخسرونه أو يعرضونه سوى أجسادهم يقدمونها جمرة لتبدية الأمل لتحقيق حلم مضيء. مرة أخرى بيقول لنا قصيدة وينقلنا من الثورة وصرخات الحرية إلى عالم من الخيال وقصيدة سحرية بعنوان سويدر. Thank you for your patience. I thought it was over with. Nice to see you. Not much of an introduction. This is a state of mind you might have experienced. Swithering. Sometimes, after the rain, returning home, the night is like a dark, dew-speckled rose. And somewhere, in between all that velvet of those petals, we no longer are sure how we got here, or who'll greet us at the door. Which indeterminate shape or tormenting love will receive us with an embrace or an ashen kiss. Amidst the mist and the great potpourri of spirits, will it be wife, mother, lover, or yet another shadow figure we've buried in a dream, or not yet met, such as the child who played hide and seek all too well, long after everyone had moved on into adulthood. We may live on different continents, we may live in different cultures, and yet the same stars that I see are the ones that you all see as well. And they are the same stars that our ancestors saw all those centuries ago. My story is not a poem, but I would like to read you a small part from it. And it's the story of the rise of astronomy in Europe in the 17th century. And I am very well aware that
in the Islamic world, there was a grand and noble tradition of astronomy that started long, long before us. So we're catching up, and for that reason, I'd like to dedicate tonight's reading to all of you. My characters are the astronomer, Johannes Kepler, and his friend, a politician, Hewitt, and they go up onto the roof to look at the night sky. They climbed to the top of the house and out onto the wooden roof terrace. Below them, the city was swirling with nightlife. Above, the press of heaven bore down. The cobalt sky was not yet fully dark, but the multicolored stars twinkled in the evening air. Not for the first time, Kepler marveled at the way the vista could be transformed into mathematics by the human mind. Hewitt swept his gaze across the starry vault. Don't you agree that stand can't help but be primed for astronomy? The songbird sings because it's in its nature. So it is with the human mind and astronomy. God has given us the gift of curiosity and the mental faculties to read his words in the architecture of the cosmos. Thank you. 6 سنين وعايزة تقرأ لكم قصيدة. Our youngest reader today, Dania, 6 years old only. Giant dinosaurs roaming around, stamping their feet and shaking the ground. Hungry dinosaurs eating their lunch, chewing on rhythms, crunch, crunch, crunch. Angry dinosaurs having a fight, kicking and biting with all their minds. So many dinosaurs living a long ago. Where did they disappear? Nobody knows. So I'm going to be reading a couple of poems from my book here, Noah's Island. This is a poem about an attitude, I guess. Now, with you is like being alone, only more so. Now, with you is like conversing with nothing left to say. Now, with you, not able to see outside more than you could not before. Now, with you is less different than without, and I am even more so as I was before. Yeah, that poem kind of goes right by you without even knowing it happened, right? I get that feeling. Here's a poem that's, it's about something, but it's also about something else. It's very short. 8 lines. So be careful, because it'll be over before you even know I started. I'm starting now. It's titled, Another Grassy Knoll. The government fell at the speed of a free-falling object into its own footprint. Every spine shattered together. After the ash, the freedom puppet dug for gold. See, it happened really quick, right? All right, thank you very much. مع مايكل وقصيدة بعنوان تشوز، وهي عن الحدود والأسوار وحلمه بعالم أكثر انفتاحا. Oh my God.
This poem is a part of a book that I made a decision that I was going to write a poem a night. Right before I went to sleep, the last thought that I would have, and I would do that for a year. So this is the last poem called Choose. I have a clue. Monkeys like to be left alone. They don't smoke cigars or play poker, prefer not to dress up like the Three Bears. But a man's gotta do what a man's gotta do. Sunflower seeds, bananas, peanuts, making industry out of ecology. 10,000 years of giving up. Now we're supposed to compromise. So we take what's left and split it. Take what's left and split until everything is in ownership and no one can live because there are too many fences up to the moon and across the cosmos. مرة أخرى، ولكن هذه المرة في قصيدة بلغة الماليالم عن الفقراء والأغنياء. معرضة الشاركة الدولي للكتاب. هذه فرصة ذهبية للكاتبين. أنا أدعو للجميع يشتغل وراء هذه المعرضة. هذه قصيدة في اللغة الملبارية. ശീലങ്ങൾ 2 വർഷം മുമ്പ് എഴുതിയ കവിതയാണ്. അരിക്ക് തീവില, ഗോതമ്പില്ല, കഞ്ഞിക്ക് വെള്ളമില്ല, പൊതു ടാപ്പില്ലല്ലോ. ചുവന്ന ചൈനയിൽ അവർ എല്ലാം തിന്നുന്നു. നമുക്ക് ശീലിക്കാം പാമ്പിനെ, ഓന്തിനെ, തേളിനെ, കാക്കയെ, പാറ്റയെ, കീരിയെ. അടുത്തത് ഭൂമാഫിയയും കുടിയൊഴിപ്പിക്കലും. ഒത്തിരി മണ്ണുള്ളവർ, ഇത്തിരി മണ്ണുള്ളവർ, മണ്ണേ ഇല്ലാത്തവർ. ഒത്തിരി മണ്ണുള്ളവൻ ഇനിയും വേണം, ഇത്തിരി മണ്ണുള്ളവൻ എന്തിനിത്തിരി, മണ്ണില്ലാത്തവർ മണ്ണിലേ വേണ്ട. وتقوم الآن تيري بإلقاء قصيدة قصيرة بعنوان اللسان الكسول أو lazy tongue. I'm in speech therapy, a mirror in my hand, a thin gringa hovering over my shoulder, asking me to repeat sarsaparilla, seashells, somersault, while she points at her tongue to show where mine should be, because it's lazy, refuses to rise to that spot behind my top front teeth to form the perfect S sound. Snakes, sweat, stereo. She is recording me now, so I can hear when I accidentally get it right. Remember how it feels. Do it again. Stupid. Spic. Soledad. The gringa is persistent. Says I must practice every day at home. My tongue needs exercise. Skateboard. Summer. Esteban. My tongue is heavy. Collapses from exhaustion, takes up more space in my mouth than before, like I bit off too much of a Cuban sandwich. Saliva, sucia, stink. I think of my mother buying cow tongue at the meat market, that big slab in the frying pan. Suspiro, somnambulist, system. The gringa says that's enough for today. Sends me back home, stucco, stained glass, San Lazaro, where my mother stands in the kitchen, slicing cebollas and singing those strange Galician songs with all the wrong kinds of S's. Thank you. ونعود
التي يلقيها علينا عمر، وهي قصيدة 60 عاما. آسف. سوري. السلام عليكم. إن سار أهلي فالدهر يتبع، إن سار أهلي فالدهر يتبع، يشهد أحوالهم ويستمع، يأخذ عنهم فن البقاء فقد زادوا عليه الكثير وابتدعوا، وكلما هم أن يقول لهم بأنهم مهزومون ما اقتنعوا. يسير إن ساروا في مظاهرة في الخلف فيه الفضول والجزع، يكتب في دفتر قصيدته لعله بالدروس ينتفع. لو صادف الجمع الجيش يقصده فإنه نحو الجيش يندفع، فيرجع الجند خطوتين فقط، ولكن القصد أنهم رجعوا. أرض أعيدت ولو لثانية والقوم عزل والجيش مدرع، ويصبح الغاز فوقهم قطعا أو السماء فوقه هي القطع، وتطلب الريح وهي نادرة ليست بماء لكنها جرع، ثم يراهم من تحتها انتشروا كزئبق في الدخان يلتمع، لكي يضلوا الرصاص بينهم تكاد منه السقوف تنخلع، حتى تجلت عنهم وأوجههم زهر ووجه الزمان منتقع، كأن شمسا أعطت لهم عدة أن يطلع الصبح حيثما طلعوا. تعرف أسماءهم من أعينهم، تنكروا باللثام أو خلعوا، ودار مقلاع الطفل في يده دورة صوفي مسه ولع، يعلم الدهر أن يدور على من ظن أن القوي يمتنع. وكل طفل في كفه حجر ملخص فيه السهل واليفع، جبالهم في الأيدي مفرقة وأمرهم في الجبال مجتمع، يأتون من كل قرية زمرا إلى طريق لله ترتفع، تضيق بالناس الطرق إن كثروا وهذه بالزحام تتسع، إذا رأوها أمامهم فرحوا ولم يبالوا بأنها وجع، يبدون للموت أنه عبث حتى لقد كاد الموت ينخدع، يقول للقوم وهو معتذر ما بيدي ما آتي وما أدع، يظل مستغفرا كذي ورع ولم يكن من صفاته الورع، لو كان للموت أمره لغدت على سوانا طيوره تقع، أعداؤنا خوفهم لهم مدد لو لم يخافوا الأقوام لانقطعوا، فخوفهم دينهم وديدنهم عليه من قبل يولدوا طبعوا. قل العدا بعد كل معركة جنودكم بالسلاح ما صنعوا، لقد عرفنا الغزاة قبلكم ونشهد الله فيكم البدع، 60 عاما وما بكم خجل الموت فينا وفيكم الفزع، أخزاكم الله في الغزاة فما رأى الورى مثلكم ولا سمعوا. حين الشعوب انتقت أعاديها لم نشهد القرعة التي اقترأ، حين الشعوب انتقت أعاديها لم نشهد القرعة التي اقترعوا، لستم بأعدائنا لنكرهكم، وفي عداء الوقيع ما يضع، لم نلق من قبلكم وإن كثروا قوما غزاة إذا غزوا هلعوا، ونحن منها هنا قد اختلفت قدما علينا الأقوام والشيع، سيروا بها وانظروا مساجدها أعمامها أو أخوالها البيع، قومي ترى الطير في مساكنهم تسير بالشرعة التي شرعوا، لم تنبت الأرض القوم بل نبتت منهم بما شيدوا وما زرعوا، كأنهم من غيومها انهمروا كأنهم من كهوفها نبعوا، والدهر لو صار القوم يتبعوا، يشهد أحوالهم ويستمع، يأخذ عنهم فن البقاء فقد زادوا عليه الكثير وابتدعوا، وكلما هم أن يقول لهم بأنهم مهزومون ما اقتنعوا. وشكرا. لتنشر العطر في أنحاء دنياها، لما تجلت لصبح الكون أزهته، فكم من الروض قد غنى لرؤياها، جميلة الوصف كالأقمار رؤيتها، جميلة الوصف كالأقمار طلعتها، سبحان ربي بديع الخلق حلاها، لن تسطع الشمس لولا الشمس تشبهها، لن يسطع البدر لولا البدر حاكاها، الدر يختال تيها عند رؤيتها، فرائض العقد نبعا من ثناياها، جليلة في ثياب الحب طاهرة فوق الخمائل، مسك من شذاياها، فكم تمنيت لو بالقول تذكرني، وكم تمنيت لو في القلب سكناها، وكم جلست لساعات أراسلها أستلهم الشعر.